Ndabahaye ikaze muri kino kiganiro ikiyago c'inama nshingamateka mutegurirwa n'igisata cyo kumenyesha amakuru n'ubuvugizi mu biro vya nyeniteka umukuru w'inama nshingamateka. Uburundi burabandanya kugurura imiryango mu gukomeza imigenderanire n'ibindi bihugu, nanone barayamaze bati nyamwigendako ntarimira impeshi. Muri iyo ntumbero ku munsi wa gatanu igenekerezo rya gatatu gitugutu uyu mwaka wa 2025 inama nshingamateka yarize yongera iremeza 100% integuro z'amabwirizwa abiri zijanye n'amasezerano yo gufashanya hagati y'u Burundi n'igihugu ca Angola. Muri iyo nama ya bose yari irongowe na nyeniteka Geraze Daniel Ndabirabe, umushikiranganji ajejwe imigenderanire y'u Burundi n'ibindi bihugu Edouard Bizimana niwe yari yarungitswe na leta mu nama nshingamateka kugira ngo asigure imvo n'imvano z'izo nteguro z'amabwirizwa. Yamenyesheje ko Angola ari igihugu gifise ubutunzi bwinshi, bwaba ubutunzi kama nk'ubutare n'ibitoro hamwe n'ubushobozi mu bisata bitandukanye nk'uburimyi n'ibindi. Ati kandi imigenderanire hagati y'u Burundi na Angola ni ya kera cyane, ayo masezerano yo gufashanya rero akabaje kuyiha iyindi ntumbero mu kuyikomeza. Ku bikorwa bidukoranije no munsi imigenderanire y'u Burundi na Angola, ico gihugu rero ni gihugu murabizi kiri muri Afrika ishira bumanuko, hanyuma kikaba ari igihugu kandi gifise ibintu ubutunzi butari buke, uhereye ku butunzi kama ari inzahabu, ari umujumbu, ari zinc, kandi n'igihugu gifise peteroli itari nkeyi, gifise ubushobozi mu bintu by'uburimyi, kandi ni igihugu duhuriye mu mashirahamwe menshi ya Afrika, ari mu bumwe bwa Afrika, Union Africaine, ari mu shirahamwe mpuzamakungu ONU, canke mu mashirahamwe yo mu karere ari CAC na n'igishirahamwe ry'ibiyaga bigari birabintu by'umutekano CIGL. Turahurira rero mu bintu byinshi na Angola. Murumva rero nyeniteka yuko tugeze kuri iyi ntambo yuko tuvuga ko ibihugu byacu byosinanira amasezerano, murumva ko bitaje giturumbuka, birafise aho bihera. Arico gituma rero tuvuga tuti ngira ngo hari hageze yuko ayo masezerano yosinywa, ibihugu byacu bigatera imbere, imigenderanire igatera imbere mu gufashanya mu bice bitandukanye, ari ivyo ubutunzi, ari vya diplomasi, ari ivy'igisirikare. Mugabo ivyo byose tukaba dufise cadre bigenderamwo, kuri nibaza yuko ahubwo igihe cari cararenze yuko ayo masezerano yosinywa. Bene ayo masezerano rero kugira rinda shika imbere y'inama nshingamateka kugira yemezwe, abakuru b'ivyo bihugu vyunze ubucuti baba barabanje kubonana bakaganira, maze bakahava bafunditse ko ibihugu vyabo bibiri bigiye gufashanya mu bisata bitandukanye. Hanyuma turavye kandi Angola twarafashanije kuva kera, murazi ko yikukiye haheze imyaka myinshi iriko iragwana, hanyuma igihugu c'u Burundi camye gishikira Angola muri iyo ntambara yo kwikukira. Hanyuma kandi umva ni kuva 75 iyo migenderanire yari ihari naho itari ikomeye cyane, mugabo uko umwanya wagenda iyo migenderanire yagenda ikomera, abakuru b'ibihugu bacu bagahura nko muri 2007 mukuru wacu nyakwigendera Pierre Nkurunziza yarabonaniye na mugenzi we w'ico gihe Dos Santos, yatwara igihugu ca Angola, barabonanira muri Portugal, aho hari mu nama ya Union Africaine. Hanyuma kandi no mu 2009 mukuru w'igihugu
w'ico gihe nyakubahwa Nkurunziza yarasuye arahura n'umukuru w'inama nshingamateka. Ico gihe bahuriye muri Ethiopia, naho nyene baraganira bavuga bati reka turabe ingene ibihugu byacu byo kwegerana kugira ngo imigenderanire ikomere. Ico gihe rero ahura n'umukuru w'inama nshingamateka ya Angola, baraganiriye ku bintu bitari bike imigenderanire yacu yoshimikirako. Ico gihe baravuze ku bijanye no gufashanya kw'ibisirikare cy'u Burundi n'igisirikare ca Angola mu bijanye iperereza renseignement, bijanye no kwigisha, bijanye n'amasoko ntanganguvu, bijanye n'ubuvuzi, bijanye n'ubudandaji hamwe n'ivy'uburimyi. Aho ntivyahagaririye ngaho. Mu bihumbi 2010 mukuru w'igihugu cacu w'ico gihe Nkurunziza yaragize urugendo muri Angola, agiye kuramutsa mugenzi we mu rugendo officiel. Hanyuma aho hari mu kwezi kwa kane, mu kwezi kwa kumunani naho muri uwo mwaka nyene 2010 mu bicegera cy'umukuru w'igihugu wa Angola nawe yaciye aza mu Burundi. Ico gihe yaraje mu birori byo kwimika umukuru w'igihugu yaratowe ariwe Pierre Nkurunziza. Byarabandanije 2020 haraje intumwa nyinshi cyane zivuye muri Angola zije kuraba ingene abarundi twariko turitunganya mu kurwanya ikiza Covid. Hanyuma murazi yuko kandi nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu son excellence Evariste Ndayishimiye nawe nyene yaragize urugendo muri Angola, naho urugendo rwari rujanye n'ivyo kugarukana umutekano mu gihugu ca Kongo, ariko yararukoresheje kugira ngo imigenderanire yacu inaguke hamwe n'ico gihugu. Mu kwezi k'umunani muri uyu mwaka umukuru w'igihugu ca Angola n'umukuru w'igihugu c'u Burundi barabonanye bahuriye Yokohama mu Buyapani, naho nyene baraganira ingene ibihugu byacu byo kwegerana. Dufatiye kuri ivyo rero murabona yuko imigenderanire yacu ibihugu bibiri si yavuba. Nico gituma rero bahavuye bavuga bati reka turabe ingene twobipanga neza kugira ngo tubihe intumbero, tugire amasezerano azodufasha kuraba ingene ibihugu byacu byofashanya biciye muri byo gusinya amasezerano yo gufashanya no kugenderanira. Abashinga amateka bakaba barafasha akanya ko gushikiriza ibibazo umushikiranganje, aho bagarutse ku bisata ayo masezerano yoshira imbere nk'igisata c'ubushakashatsi mu gihe hibonekeza ubukene bw'abigisha mu makaminuza ngaha mu Burundi. Nagomba kubera kuko mwarabonye mu minsi heze umushikiranganje ajejwe indero yaraciye ngaha aratubwira yuko afise ubukene bw'abantu bw'abigisha, les professeurs d'université. Iki rero nibaza yuko hamwe boshiramwo le domaine spécifique yerekeye les sciences niraga ico gihugu co dufasha. Rero ni interano nashaka yuko dans le domaine spécifique yavuze accord de coopération au niveau scientifique nayo niyo ishiramo. Murazi yuko mu gisata cyo kwigishanya education turafise ibibazo bijanye n'ubukene bw'abarimu, kandi nibaza ko iyo tuzobikorera ko tuzobanza turabe muri Angola ivyo boba badusumbije, dusanze hari ico boduterera ngira ngo ntaco buza ko idomene ya education nayo twoyishimikirako. Ngira ngo nk'igihugu gisanzwe gifise ubushobozi mu bintu byo kwimba ubutare nk'ipetrole n'ibindi. Dufatiye rero nk'uko igihugu cacu kiriko kirashira ingufu mu bintu byo kurondera ubutare, kwimba ubutare na petrole, ngira ngo dushoboye kuronka
amakaminuza asanzwe yigisha ibyo bintu muri Angola ntaco buza ko twogira ayo makoro twayagira tuyasinyiranira kuko ngira ngo turavye abanyeshuri duhatunga mu bindi bihugu ayo madomene na nyine arimo ariko kubera biba biri kure ngira ngo twosanga uburyo bugabanutse kubera byo bari ari igihugu citwa ko kiri hafi yacu iyo ntererano rero turayakiriye tuzoyikorera ko murakoze niteka ku mujambo nyeniteka ati ntiturabe gusa ico Angola izoduha ahubwo natwe twiyumvire ico tuzoyiha ati kandi muri Angola hari abarundi benshi kandi bateye imbere. Angola ni igihugu kivuga igiportugais ariko mu bintu bijyanye n'ivyo gucuruza mushobora kuzogenda mugashikayo mukaraba ibibayo niho namwe mworari gere mwicomekamwo mukaraba y'ivyo mwogenda mushorerayo. Erega kugurura imiryango ni ibinyene twavuze ikibazo ni iki wacu none twa dushaka kuzoshorera yiki ko muke muvuga ivya education nta kindi ko muri ko murakora amahinguriro none ntavyo mwo mwojanayo canke ntavyo twogera kuraba kugira ngo turabe ko natwe twobikwega hariya uretse ivyo bijanye na education. Erega hariyo n'abarundi babayo muri Angola hariyo abarundi babayo bo nimushaka kubamenya abarundi babayo bari cyane mu bintu bya agroalimentaire twebwe bigeze kuzatubwira batereka muraza muza kutugendera ati natwebwe turiyo kandi turifashe. Ikibazo kijanye nuko bene ayo masezerano yoshobora gukunda mu bihugu Uburundi budasanzwe bufisemwe ubuserukizi naco nyene caragarutse. Girambaze nyakubahwa umushikiranganje ko byoroshe kugiranira amasezerano n'ibihugu tudafisemwo ubuserukizi nico nagomba ko muduha ku muco uba murakoze. Kubata ubuserukizi buhari ntibibuza ko amasezerano asinywa. Ubuserukizi mu bisanzwe hari ubuserukizi ivyo bita les représentations résidentes n'ama représentations non résidentes. Ni kuvuga muri ico gihugu ari representation résidente ni kuvuga ko mu ambassadeur wacu aba muri ico gihugu nyene muri Angola. Ari non résidente nawe ashobora kuba nko muri Zambie akaba araba n'ico gihugu ca Angola mugabo atabaye. Birakunda rero nk'ubu igihugu ca Angola nta mu ambassadeur ariyo ariko uri muri Zambia arabikurikirana niyo muri Zambia bidakunze turafise umu ambassadeur muri Afrique du Sud iyo babonye bati iki kintu gashobora kugicisha ngaha baragicishaho hanyuma twe bikadushikira. Aha rero nta kibazo kihari iyo dufise nka representation non résidente ni kuvuga ko ama communication yose bagomba kuduha arajayo bakavugana hanyuma bakabituzanira. Nukuri nta kibazo kihari kuko mu Burundi murazi ko dufise uburyo buke mu bijanye no kwa za diplomasi kugura ama ambassade n'ikintu gifata uburyo bwinshi hanyuma kandi hariho n'uburyo bwundi bwinshi basaba amazu amamodoka n'ibindi ama assurance n'ibindi. Ico gihe rero ico igihugu gica kivuga kiti turabe ibihugu byegeranye tubishire hamwe hanyuma tubihe umuserukizi umwe n'abakozi bakeyi. Ico gihe abo bakozi bakeyi n'uwo muserukizi umwe baraza baragira imigenderanire bakagenda bagatembera bakabona ibikenewe hanyuma bakaba aribo batanga raporo. Ni kuvuga rero yuko si ikintu gishasha mu bihugu birenga 190 ibyo byose Uburundi ntibufisemo ubuserukizi mugabo ufise turaraba tuti aka gace tubahe ubuserukizi nko muri Afrique de l'Ouest tukavuga tuti duhe ubuserukizi dushire muri Nigeria ico ugaca buraba Côte d'Ivoire Guinée biriya bihugu byegere hariya akaba ari bo baca babiraba hanyuma bakaduha rapport bigagira tukabona natwe uzikorera. Aha rero naha muri Angola ntitwogira ubwoba yuko nta buserukizi buhari buri base a Rwanda. Aha nico tutera ingorane kuko murumva si ibyo ubwa mbere dusanzwe tubimenyereye nico gituma rero nk'abashaka kujayo batogira ikibazo ubuserukizi bwacu muri Zambia canke meme naho boca muri ministere
tuzobereka inzira bacamwo kugira ngo bashobore gushika muri Angola canke baharangurire imirimo. Murakoze cyane. Abashinga amateka barongeye bati mushikiranganje muri aya masezerano abarundi bitege ko bagiye kuyakuramwo iki mu maguru masha, mbega ahejeje kwemezwa hagiye gukurikira iki? Turabonye amasezerano Burundi bwagiraniye na Angola, ahandi twasohoka abavyumva baratubaza Uburundi bugiye kuhakura iki mu maguru masha, mutegekanya gukora iki integuro nk'ico no kwita feuille de route kugira ngo abarundi bagire ko babona uburusho buri muri aya masezerano. Ubwo ntituzohava dusanga ari inkaratasi zigiye kuryama mu matiroir, au final dusange ivyo twaricaye ariko ntaco dukuyemo kiboneka. Umushikiranganje ati haca hakurikira gushinga imigwi ibiri y'ivyo bihugu uko ari bibiri kugira ije kwiga ibisata byo gufashanyamwo maze ibikorwa nyezina biheze bifata umurindi. Icokorwa mu maguru masha feuille de route. Ubu iyi etape ivuyeho ico tuzokwihutira no gushiraho imigwi ibiri, umugwi w'u Burundi n'umugwi wa Angola, ico bita commission mixte, kugira ngo duce turaba amadomene atandukanye specifique nkuko Initeka yabivuze, ine accord general global. Hanyuma muri ntuze duce tuvuga tuti ibintu twoshira imbere nibi ari education, tuvuge tuti education niyo twoshira imbere, agriculture niyo twoshira imbere. Hanyuma iyo migwi ibiri ice iragana y'amasango, ihana amasango ati uko duhuye mu kwezi kuza mu mezi abiri twoca dukora iki. Aha duca dusaba rero ama ministère ibyo bintu bavyerekeye, ari ministère ya agriculture ikaja en contact na ministère iraba by'uburimyi hariya, abatekinisiye bazo bashobora bati twohera kuri iki twohera kuri iki twohera kuri iki, hanyuma tukabona ibikorwa nyazina bigaca bifata umurindi. Nkuko twabivuze ni ukugura imiryango nkuko nyene Iteka bivuze, guca inzira kugira ngo hanyuma ari badandaza bacu aborozi aca tubabwira tuti aha yamara haruguruye hariho ikintu ushobora kubakura, nabo bagaca bipanga bagaca bakorana nabo n'abasanzwe bakora ivyo muri ico gihugu ca Angola, bagaca bavugana ingene nabo botera imbere bakabona gufata inzira, bakabona gutangura gukorana kugira ngo nabo bagire ico bahungutse. Murakoze. Bahejeje kwemeza ayo masezerano, Nyeniteka umukuru w'inama nshinga amateka ati Uburundi tuje ku kivi rero tuyavyaza umusaruro, nayo kumushikiranganje ati ni mubandanye mwugurura amarembo maze Uburundi bugwiza inshuti n'abagenzi. Mu gikorwa cyo gutora amabwirizwa gisanzwe kirangurwa n'inama nshinga amateka, irakorana kandi n'inama nkenguza amateka, kuko iyibwirizwa ritowe n'inama nshinga amateka rica rirungikwa mu nama nkenguza amateka, nayo igaheza ikaraba ko atazindi minyanyuro zikenewe. Ku munsi wa kane igenekerezo rya 2 Gitugutu uyu mwaka w'2025, inama nshinga amateka yarakoranye aho yize iminyanyuro zari zarungiswe n'inama nkenguza amateka zijanye n'integuro y'ibwirizwa rigenga amasezerano y'ingurane y'amafaranga leta y'u Burundi izohabwa ni banki y'Abarabu ijejwe ivy'iterambere n'ubutunzi yo gusanura ibarabara ry'igihugu nimero 16 mu bice vya Mutambara Bururi na Kibaya Mweya. Aha Nyeniteka arasigura ingene bigenda mu kwiga impinyanyuro ziba zarungitswe n'inama nkenguza amateka. Aka kantu bongeyeko muri Sena bakongeye ko bamaze kumvikana kubaza muri leta, kuko ibintu vy'amabarabara
nubwo tubivuga haramwe ibintu mwemwe bidatomoye ugasanga niho hanava n'ama infirmité amwamwe tugera tubona ingeni barabara ryubatse bakarikora à moins d'une année ugasanga barabara ryabomotse parce que effectivement biva ku ma précision amwamwe kumbure baba baribagiye aha nanje baragishije inama kuri iki kintu cya bitimage yagira nti bacongereyemo nta ngorane kibi nuko ikiza kitarimwo ko twebwe hano muri Sena twa gushaka kucongera muri assemblée nticyari gukunda mugabo bivuye muri Sena nta ngorane ikindi nacyo mugizera muvuga muti kwishyira mu kucyakwajutaho bitimage ati c'est un mot de trop oya ce n'est pas un mot de trop buriya umuntu atinya icyo mwahuriye mu ijamba aha rero nibaza yuko atangorane nta ngorane ni leta tuwo tumaze kuvyemeza leta nizosigara yongere ivugana nabo muri Badea ati praza kuko aménagement muri ibi bintu aménagement ntibivugane sema gushya mu kaburimbo aménagement de la route ni nkuko bashaka kuvuga ati aménagement reka tuzoshiramo latérite ukagira cyane bagashobora gushiramo akantu atari bitume bagashiramo kagakushe bizarre wewe tinubundi ona aménager ukagira ko abaca bakoreka ati none si mwasinyiye ati si mwemeranije ati nibitwemeranije niyo mpamvu akantu kuga precisa ntangorane nimba ari dotro ntangorane mugabo twe nk'abarundi urumva ko si twebwe bije biva muri Sena kandi Sena yarabagije donc aha nuko gakenewe. Aha hakaba ari naho dusozereye kino kiganiro turabashimiye mwebwe mwese mwagikurikiye naho mu kiganiro kizokurikira.